Donk, Met Tilakdari, dan le prose intante a ou klian, Dominique Sidial, ou finn kont-interoz le ACP Dhanraj Gangadin e le SP Ashik Jagai. Le kont-interogatwar de SP Jagai ti enn tipe memorab, anfin, premie fwa ki li gagn bann kestion lor o nivo planting e tou. Donk, ou finn kont-interoz li lor plizier bann pwin e li finn deman avek fors tou bann alegasion ki finn porte kont li, lor planting ladrog, lor arestasion Akil Bissessar, e ou finn osi dir li ki li finn aret bann adverser politik alepok, kot ou finn osi rod prodwir enn hit list, me avoka DPP pa'nn dakor pou prodwir sa hit list la. Explik nou plis enn tipe lor sa kont-interogatwar ki finn deroule azordi dan lakour. Bon, ekout, sa kont-interogatwar, zot tou zot inn gete. E li pa korek ki nou fer komanter, parski kes pou kontigne la. Right, kes pou kontigne le 15 septam. Me sesi di, enn zafer ki bien inportan dan lavi, kan ou ena enn pouvwar, kan ou ena enn pozision, servi li, fer travay dapre lalwa. Pa fer enn abi de lotorite, pa, kouma dir, travers lalign fin ant legalite, ilegalite. Si, kouma dir, lapolis limem, li kouma bann teroris, li ale, li al met ladrog kot bann inosan. Sa bann inosan la, sa lepok la, ti pe kritik gouvernman. Ti ena enn rezim, li SST kouma bann mersener. E sa bann dimoun dan SST la, ki li Jagai, ki li Gangadin, zot ti kouma bann, seki nou dir, bann puppets in the hands of their political masters in the executive. Right? Setadir, politisien ti pe donn zot kisannla bizin al arete, kot kisannla bizin al fer lafouy. Bannla al fer lafouy e bannla fer planting. Pena nanye laba, zot amenn la, zot mete. Koumsa zot kapav justify zot arrest, koumsa zot stigmatiz sa personn la. Darren finn ena lasans, zot pa'nn amenn ladrog, zot pa'nn met kot li. Me kot boukou bann dimoun, zot fer bann tantativ. Ena plas zot al dimann mazistra warant, mazistra inn refiz sign warant. Donk, misie la, par limem, li sign warant, apre li al fer exekite. Plas li'nn fer planting. Boukou plas li'nn fer planting. Boukou konplint ena devan IPCC. A se zour, pena bann gran lanket, pa finn ouver okenn lanket, kone kan enn rezim li feb, rezim la li koronpi, li pret a tou, li tir enn hit list, li donn dan lame mersener, li dir zot ale al fer arestasion. E ti ena enn sertenn personn ti pe dir, Akil lor nou radar. Pa ti dir lor mo radar, se pa lor lapolis so radar, se pa lor SST so radar. Li ti dir Akil lor nou radar. Ki nou bizin konpran par nou radar? Right? Eski limem ansam avek SST ti pe fer tou sa bann lexersis la? Me sa lexersis la, seki inn arive la, apel sa karma. Right? Apel sa larou tourne. Dimoun ki'nn aret Akil Bissessar, dimoun ki'nn aret Darren, dimoun ki'nn aret Bruno, limem a son tour, li'nn arete. A son tour, sa kout la, li pa pe fer fas enn sarz, se pa breach of ICTA. Li pe fer fas money laundering. Li finn squander bann taxpayers' money. Pa 1000, 2000 roupi, 100 000 roupi, santenn de milion de roupi. Setadir, sa bann kalite dimoun la ti ACP, sa bann kalite dimoun la ti SP sou ansien rezim. Sa chek enn kout, ki sa bann dimoun ki'nn gagn promosion la, e zot tou pe fer lake la pou al donn statement devan FCC. Nou fon piblik, setadir lamone lepep, finn gaspiye atraver bann polisie koronpi, de santenn de milion de roupi. Right? Zordi, lepep morisien pe soufer. Kifer pe soufer? Finn ena bann vanpir, bann parazit parey, finn dilapid fon piblik, pe distribie reward money. E laplas zot al met ladrog, zot pe sirevalie ladrog la par 10 fwa, par 15 fwa, zis pou gagn reward money. E laplas pa finn ena ladrog, Zot mete pa'nn gagn ladrog, la osi zot pran reward money. E laplas FSL finn vini, finn prouve negatif, setadir zafer ki ti ena pa ti ladrog. Lor la osi zot pran reward money. E laplas zot al kokin dan lenor, laba zot mete ki pa finn gagn nanye, pourtan zot donn informater larzan. Me finn ariv ler pou kone kisannla ki sa bann informater la sa. Right? Zot mem zot plante, zot mem zot deklar plantasion kanabis so valer 10 fwa, 15 fwa plis. Zot mem zot gagn reward money. Be samem biznes la pe deroule, apel sa Los Zetas. Kouma dan Mexik, enn parti bann polisie, zot mem kontrol bann kartel mafia. E nou finn ena enn komision danket lor ladrog, enn gaspiyaz total. Linn apel zis bann dimoun ki al get zot klian dan prizon. De santenn de milion de roupi finn involve depi dezane kouma reward money. Enn bann ofisie ADSU finn roul ADSU, kouma dir, Los Zetas, zot mem zot fer biznes ladrog. Kot pe gagn ladrog, pe pran enn parti, pe deklar enn parti, pe sirevalie, pe gagn larzan pou informater, apre enn parti pou al plante kot bann inosan. Al plante kot bann dimoun ki pe kritik gouvernman. Right? Parey kouma dan bann pei kominis. E nou finn etablir tou sa dan zafer Akil Bissessar kot kes inn reye. Res enn lot kes fakter, be in due course nou ava get sa. Kone, larou tourne, bann dimoun ki zot arete, tou zot kes pe reye, tou bann sarz provizwar pe tonbe. Right? Sann kout la, sarz provizwar lor zot. E pa bann ti sarz provizwar, bann sarz provizwar involving dishonesty, de santenn de milion de roupi. Kone, li kapav enn gran lagel, li kapav deklar li bato Titanic. Me tank li pa pou tap avek enn iceberg, li pa pou koule. Me zordi inn ariv so zour. Right? Li kapav enn gran polisie, li enn gran soz, li'nn bros soulie bann politisien, li'nn monte, li'nn gagn grad. Me ofin lazourne, zordi li'nn montre ki li enn dimoun economical about the truth. Pe dimann li kestion sinp. Sarz provizwar ena kont twa, ki sarz sa? Li pa kone. Konbien milion roupi laundering konserne, mo pa kone. Tou zafer to kone. Me kan li finn rant dan lakour, li finn dir. Darren inn kondane, li kone. Me selman kont li, ena enn sarz provizwar, konbien montan, sa li pa kone. Right? Kone, si enn dimoun li inosan, kan ou aret li, kan ou amenn li devan lakour, parey kouma nou'nn fer pou Akil, pou Darren, li konteste sa sarz provizwar la. Dir koumsa, lapolis pa ti ena rezon pou aret mwa. Pa ti ena okenn reasonable suspicion. Mo arrest arbitrer, mo arrest unjustified. Premie zafer ki so avoka fer, dir, "I am moving that this provisional charge be struck out." Sa, si ou avoka krwar dan ou inosans. Dan zafer Akil, dan zafer Raquel, nou dir koumsa, be nou les FSL determine. Dan zafer Akil, nou gagn FSL e demontre tou sa bann zafer la. Erezman, ena teknolozi. Bann la dir li'nn manipil ladrog, inn gagn substantial quantity. Ou kone sa kes ki zot mete kont Akil la, Lakour Banbou inn met sa deor. Pena okenn main charge ladan. Deziem kes, zot pe dir fakter inn vinn fer livrezon kot li. Li'nn met live, li'nn dir fakter, mo pa finn pas okenn komann. Mo pa finn pas okenn komann, mo pa pou pran okenn parsel ladrog. Right? Mo pa pou pran okenn parsel ladrog e mwa, mo pa involve, mo pa soz sa bann zafer DHL, zot pran fos fakter pou amenn, pou met kes, tou sa. Tousala, se bann zafer ki finn monte de tout pies. Zot ti pe opere dapre enn hit list, e sa hit list la, setadir ena boukou bann dimoun inosan zot non. E lapolis koumsa, right, se enn laont pou larepiblik. Bann dimoun koumsa finn vinn bann sef, finn vinn bann soz, bann dimoun ki pran bann gran, gran desizion, zot finn persekit bann ti pep. E zordi nou pe trouve, right, dimoun ki'nn arete, limem a son tour, li finn arete. Right? Limem a son tour, ena provisional charge lor li. Limem a son tour, li bizin al donn lanket. Se sa, sa pei Moris la. E la, mo fer enn lapel a nouvo zenerasion avoka. Kan enn klian vinn get zot, ena zafer ladrog, fode pa zot ezite. Si dimoun la dir ou li viktim enn planting, fer ou lanket personel, gete. Parski ou pa kapav krwar tou sa bann ofisie la. E li enn devwar tou avoka. Ena enn ta avoka dir, mo pa fer kes ladrog, mwa. Ou kone komie inosan finn arete, inn met bann fos kes, bann alegasion ladrog lor zot. Nou revinn lor kes ou klian, Daren Laktivis. Donk, dan lakour finn lir, lavoka DPP finn lir enn skrip, kot dan skrip pe dir Daren ti dir 2022, Jagai finn met ladrog avek Akil, e a se moman presi, kan li ti pe fer live lor Facebook, zot finn aret li. Se dan lofisie Gangadin ki ti finn aret li, e finn lir sa dan lakour, ou'nn dir ki Daren ti koz laverite alepok, kot kes finn struck out kont Akil, me malgre sa, Gangadin ek Jagai pe dir ki main case pou loze tre biento. Sa, Jagai kapav reve. Right, li pa kout nanye pou reve, pena tax, pena VAT lor reve. Li res reve. Right, isi nou mean business nou. Right, e lakour finn fini donn so desizion. Pa'nn reye parski pe retard prose, dele, et cetera. Inn reye parski pa ti ena okenn prev dan sa bann arestasion la. Tou sa bann provisional charge la, tou inn reye. Kont Akil, preske tou inn reye, res zis enn sel. Kont tou bann lezot dimoun osi, e la enn lapel a biro DPP. Enn sarz koumsa, baze lor bann temwagnaz Misie Gangadin, Misie Jagai, pou amenn kes lakour, se enn pert de public resources. Pe fer mwa perdi mo letan. Bann fos kes, mo pe bizin vinn lakour, vinn defann. Kot bann vre kes, kouma dir, mo letan, kouma dir, mo pena, kouma dir, mo mank letan, mwa. Right? Be, inn ariv ler pou gete tou sa bann kes planting la, tou sa bann kes kot ena alegasion planting la, sa aret sa par lamem. Pa kapav fer enn mockery of the justice system, kot bann dimoun fer bann abuse of power, zot amenn fos evidans, zot mete, zot mont kes de tou pies. Apel sa abuse of process of the court. Eski ou klian ti koz vre kan li ti dir Jagai finn met ladrog avek Akil? Nou pou gagn lokazion, nou pou apel li dan witness box la, li pa pou koz ar zot konsernan sa kes la ditou. Non, mo ena zis trwa mo pou dir. Li pa pou koz lor kes la, parski mo pou apel li pou temwagne, ena bann lezot personn ki mo pou apel pou temwagne, tou bann personn ki mo kone inn fer konplint devan IPCC. Bon, mwa, premie soz ki mo ena pou dir, mo avoka inn demont zot dan lakour, sa se enn. Deziem zafer, se bann polisie koronpi ki finn vinn dan lakour e zot inn arete lor zafer reward money, eski ou krwar zot kredib? Sa se enn. Si mintnan zot inn arete dan reward money, nou bizin poz nou lakestion, eski bann arestasion avan li kredib? Sinp. Aster nou les lazistis fer so travay. Kan ou pe sorti dan lakour, ti kriye koronpi, bann polisie koronpi, kan Jagai ti dan box. Bel et bien des corrompus. Ils resteront des corrompus tout le temps. Li finn dir ou trafikan. Mwa, mo trafikan? Non, li finn dir, li finn dir, get kan trafikan ki pe dir. Li anvi li, be li ki ete la li. Jagai ki ete, Gangadin ki ete la zot. Zot bann sin dan lakour la. Zot pena kredibilite pou montre dan lakour. Selman la mo res bet kouma mazistra pou kapav pran sa bann dimoun la, zot parol an konsiderasion. Se inkrwayab. Lazistis pa pou kapav res dan zot kote. Inposib. Eski ti ena bann tantativ pou met ladrog kot ou? Ah, mo ti dir li seye kan li kapav, ler li anvi. Li konn tre bien ki mo'nn dir. Ou kone ki fer Jagai zame vinn kot mwa? Poz li lakestion, li pou dir ou. Mo ti pti, ti kourt kourt mwa. Mo pa enn kouyon nanye mwa. Mo dir li kan li pare, li vini. Mersi. Voilà, chers internautes, c'était la déclaration de Maître Sanjeev Teeluckdharry et so klian, Louis Dominique Sidial, kot finn kont-interoz le SP Ashik Jagai an kour azordi. C'est la première fois kot le SP Ashik Jagai finn et kont-interoze. Trap sa, trap sa, trap sa, trap sa, ouais, ouais. Donc, voilà, chers internautes, zot finn swiv la déclaration en live de Sanjeev Teeluckdharry, l'avocat de Louis Dominique Sidial. Alor, li finn explik enn tipe, li finn kont-interoz le ACP Dhanraj Gangadin e le SP Ashik Jagai an kour de distrik azordi. Sa finn kontigne depi gramatin, finn maintain, finn gagn break, e apre lapremidi, finn kontigne. Kot Sanjeev Teeluckdharry konfront Ashik Jagai, kler, kare, dir li koumsa, ou finn met ladrog kot plizier bann dimoun, drug planting, e a sak fwa, Ashik Jagai demanti tou seki Sanjeev Teeluckdharry pe repros li. A sak fwa, Ashik Jagai dir li koumsa, non, al get mo karyer dan lafors polisier, kom ladsou, konbien gran, gran arestasion, de milion de ladrog kot finn gagne kot bann dimoun. Lerla Sanjeev Teeluckdharry dres enn lalis kot bann dimoun ki ti kont lansien rezim, ikonpri Bruno Java, Bruno Laurette, Rachel Jolicoeur, Akil Bissessar e Darren Laktivis, lor kes Breach of ICTA, lezot dimoun ti ena ladrog kot zot, e Sanjeev Teeluckdharry mintenir a plizier repriz ke sete de ka de planting of drugs kont sa bann dimoun la ki ti kont e opoz lansien rezim. Alor, li finn dir, li finn osi kalifie l'ACP e l'SP, l'ACP Gangadin e l'SP Jagai kom de puppets of their masters. Alor, li dir, zot ti pe pran lord pou pran bann desizion parey, kot zot fer planting ladrog, zot atak bann dimoun ki ti kont lansien rezim. Reste konekte, lafer du procès de Louis-Dominique Sidial a été renvoyée pour le 15 septembre prochain. Reste konekte lor nou platform pou plis informasion. Mersi e bon apremidi.